Dwi yma lawr yn bai Caerdydd ar y maes i ffeindio pa fath o bobl sy'n dod i'r Eisteddfod. Dwi yma ar faes y Eisteddfod gyda Dilwen. A Bethan. Chi'n fwy cartrefol a concret yn ytrach mewn cae. Ffarmwraig o'n i na, mae cae yn siwto fi'n iawn. So chi'n licio'r mwd a'r cachu. Fi'n gweld eich bod chi yn gwisgo dillad eitha eisteddfodol hyfryd. Dwi yma ar faes y Eisteddfod gyda Eirian. Eirian. Yn clywed bod chi wedi mynd i'r gig neithio? O, noson arbennig o dda. Y Geraint Jarman. Geraint Jarman. A dyma'r stafell yn llenwi gyda mwg cannabis a... O pawb ar ei trad. Beth yw cynghanedd? Beth yw cynghanedd? Rheol iaith? Llawn shit? Ia, na. Dwi'n meddwl ddylen ni newid o, a cadw ni'n fel mae o, popeth yn iawn. Dim hyd yn oed y Gerniweg? Wel, ia, iawn. A wedyn Llydaweg? Ia. Catalaneg? Catalaneg, iawn. Just unrhyw beth yna blawn Saesneg, efe? O, os da chi eisiau dweud o fel ia. Sut ydw i'n cael sepsis? Oh, sorry, shit. Dwi'n dod o Patagonia, o Drefelin. Beth sy'n mor wych am Patagonia? Mynyddoedd yn yr Andes, ar y môr yn y ochr arall, y Taleg Chubut, so tipyn o bobeth. Bach fel unrhyw wlad arall. Ia. Oh my god, mwy o fucking perfformiadau stryd. Ydych chi'n gwybod am yr ATM, y banc yn y wal yn Aberystwyth, oedd yn cynnig codiad am ddim, i ti? Oedd yna am benwthnos cyn i rywun... Iolo Morgannwg, smackhead. Dwi yma gyda... Hugh Fash. Hugh Fash. A pawb yn gwybod pwy ti yw. Wel, odyn, Hugh Fash. Hugh Fash. Ffasgwr mwyaf Cymru. Ian, mwy wedyn ni falle. So, pwy fydd yn ennill mewn ffeit? Betty George neu Heledd Cynwal? O, Betty George yn bendant. Betty a'i phobl, gang mwyaf Cymru. Gwych, diolch yn fawr iawn. Dych chi'n gweld lot o bechi yn ymlaen? Bechi? Pechyduriaid? Sinning? Dim o gwbl. Dim o gwbl. Oedd chi'n mynd lawr i Mike's BN o, bych chi'n gweld lot o bechi. Ew, yna shit yn cael ei werthu fan hyn. Yn i'n clywed bod ti yn y Freemasons, ydy hyn yn wir? Na, dim o gwbl. Union beth bydd Freemason yn dweud. Ti, fi'n clywed, mewn band? Dwi'n mewn sawl band. O'r enw, enwau? Patrobas. Be di enw? Calvary? Na, dwi wedi cael kick-out o Calvary. Pam? Achos dwi ddim digon Christian. Alun Cairns neu Margaret Thatcher? Y ddau ohonyn nhw ar yr un pryd. Be di hoff beth i am y Steddfod? Pobl Cymraeg. Pobl Cymraeg. A beth yw'r peth gweithaf am y Steddfod? Pobl Cymraeg. Brian May? Pwy fydd ennill mewn ffeit? Tsunami neu Candelas? Tsunami, ti'n gweld tenna di o'r Candelas? Tsunami neu Madeira? Oce, Trick question yn yr un peth. Jiw, mae'n braf yn dydi? Yn dweud, yes. Rheol iaith, taflwch o allan. Taflwch e allan? Get rid of it. OK, tabloid. Taflwyd. A dyna ni, dyn ni wedi cael gwared o'r rheol iaith. Un peth beth ti'n argymell i bawb wneud yn Steddfod, be yw'r peth na? Dod yma. Dim mwd na dŵr o dan draed, na cachu a balli, dim wellies. Mae'r bysau traed ma allan. Ydyn, fy hoff, un o hoff bethau i am Steddfod bob amser yw gwisgo wel. Bysau traed. Betty George neu Heledd Cynwal. Mae'r ddwy mor wych a'i gilydd. Mewn ffeit. Mewn ffeit. Steddfod Caerdydd, tai bach hyfryd. Pa fath o bobl sy'n dod i'r Steddfod? Wel, yr un bobl sy'n dod bob blwyddyn. Different year, same old shit.